Nos ta contento cu nos por a haya un grupo voluntario, continuando cu e trabounan den bario, manera cu nos a amplia e contacto y tambe e esfuerso cu ta worde haci pa duna cada scol, cada club deportivo, cada actividad social den e barionan. Nos ta recoge, inventarisa esnan cu ta bezig y toch mester di un aporte di comunidad pa asina nan por bisa progresa den locual nan ta haciendo. E prome paso, kleuterschool, nos a bishite 2 siman pasa, tambe e parke tira coche cu tin patras, y nos a keda impresiona cu e dedicacion di juffrouw di scol, cu cabesante Marlenda, y cu nos a haya toch cu e trabounan cu nan ta haci tin bes ta wordo demoralisa door di condicion fisico di scol. Nos sa cu pa e presupuesto di enseñansa y di infrastructura por haci un mehoracion di tur scol ta tuma su tempo y no tur por sucede na mesun momento, pero tambe tin un parti cu nos por haci hunto como comunidad y ey ta unda e departamento cu ta cay bou di mi ministerio por duna un aporte. Nos ta enfoca hopi riba e trabou comunitario y nos ta purba di recoge cerca esnan cu tin empresanan grandi na Aruba e materialnan cu mester pa haci un preparacion, un proyecto di mantencion, y bini hunto cu un cantidad di personanan di tur sector di nos comunidad, di gobierno, pero pafo di gobierno tambe, di propio scol, y haci e trabou cu nos a solicita pa haci. Y den e caso aki ta e hek ta kibra y pa e muchanan aki ta peligroso y awe nos a bin cu un grupo grandi pa drecha e hek y nos ta spera cu e weekend aki nos por logra di pone muraya y pone tubo nobo y nos por logra pa otro weekend di por a pleister y verf e cura y pone aki tambe y ora e trabou aki tambe keda cla y nos ta sigui pa e siguiente.